Orang kuat pemuda kitai Parti Sarawak Bersatu Mister Edwin Rauk Gasak amat ni bediri lo ke bediri lo nah tu okay sigat. Jadi sapa setuju enggau aku? Ngena jari ngena jasa. Setuju seuru? Setuju sebilik? Nya. Nyadi. Peda ari luar peda kitai ari jalai nyin kitai bisi meda bendera mirah nya digantung ari nya. Enti nya kitai enda bekerjasama, enti kitai nya enda seati, kitai tu enda ulih kerja siko taja pun madik Patrick Kuling udah bisi pengaman. Aku munyi ku jaku enggau Tan Sri sebaya ringat ngagai aku ketegal enda nyukung. Ke ringat. Ila rusak tambi ari menua ari Semenanjung tau bediri ditu nya. Orang ari China ari nyin tau ke datai ari menua China Beijing bediri menua kitai ditu. Bah nama pengawa kitai ditu? Ya. Nadai ditu tu nadai orang pandai ka. Nadai orang nemu, nadai orang landik ka. Mayuh kitai ditu. Nya sida bendar sida ka ngulit ke kitai. Ti sema ngin kemari unai, ukai aku nyadi ke nya. Kadang bisi utai nya. Ka tuan tu. Nyadi ba parti kita nemu kebuah ku suba aku ba parti nadai nemu penyalah diri empu. Parti PH suba enda pia. Aku betanding terubah kita nemu pemenang 1800 lebih 100 lebih. Nya alai aku bereja ke pas nya aku bekereja kuat laban aku kenu ku aku nama udah pilih orang kita nyau agi rayat. Ngadu ke rayat, ngadu ke menua. Laban. Ngagai semua sida iya serumah ke ditu, ba rumah panjai ruai ditu, awak ke nuan mega Tuhan merekatka semua sida iya, nama ti dikereja, baik sida bekebun, baik sida bekereja, awak ke nuan bisi enggau sida iya Tuhan. Terima kasih Apai, kami nyerahka sampi tu dalam nama Tuhan Jesus Kristus Tuhan Pelepas ba besampi. Amin.